Voici donc le 74. Marie, tu écartes un peu la poulinière, s'il te plaît. La caméra est juste là, donc on va laisser la place plutôt à la pouliche. Crack Boom, elle est née le 18 mars, cette fille de Bugs Boom. Et quoi d'autre par Robin Deschamps. C'est la nièce de Ungaro. Alors attention, pas le Ungaro étalon, hein, le cheval allemand. Non, le cheval d'obstacle par Épervier Bleu, Ungaro, le français qui s'est imposé dans le stade James Feltham Novice Chase Group 1 en Angleterre. C'est aussi le cousin, la cousine en l'occurrence, de Houblon des Obos, vainqueur de groupe 2. De plusieurs groupes 2, même de 3 groupes 2, outre-manche. Voilà, la souche de Harold, ça remonte un petit peu à Harold, cheval solide qui avait gagné le Grand Stipe d'Angers. Famille aussi de Sobaber qui a gagné le Alain Gilles Le Goulet à Auteuil. Pouliche de Bugs Boom. Pouliche solide. Et de Don Alvald Valta aussi. Donc si on ne m'abuse pas, c'est bel et bien la souche de Haroué, la souche Boulard, la souche de Haroué, hier 3, qui sont nés dans la Seine-et-Loire d'ailleurs. Hier 3, les mecs, la plus grande championne d'Auteuil de tous les temps, c'est bien ça. Triple lauréate du Grand Steeplechase de Paris hier 3, la Haroué, lui, son frère s'est imposé également.